Ok, felis, felis anochi. Tur mi rumannan. Nos ta bek un bia mas pa nos por sigui studia e serie aki, e kual nos a yega na e iglesia di Laodicea, nos a touch bia pasá. Nos a kontinuá kuné. E iglesia di Laodicea, manera mi a bisa bia pasá, nos ta bai kue algun partinan den dje. Te meta bai ta un tiki mas ampliá ke otronan, komo ku akinanan ta e iglesia ta representá tambe e iglesia final, e ta representá e iglesia di kual ami i abo ta parti di dje, e iglesia di Dios, Iglesia Adventista di Shete Dia, Dios ku ta Dios su último iglesia, di kual Señor finalmente ta bai sera aprobashon. Ok, nos ta bai den un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Tata di amor, danki Señor pa e nochi aki Tata ku nos por bai den bo palabra, ku nos por bai studia nos propio iglesia Señor den bo palabra, bo pueblo den bo palabra Señor, ki bo ta bisa di nos mes. Yuda nos, Tata di amor, pa nos por pone den práktika lokual ku nos ta bai lesa, studia, pa asina, Señor, ku ora Bo bini, nos tambe por ta parti di Iglesia triunfante. Danki, Señor, nos ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amen. Ok, lami kuminsá na Revelashon tres diesnuebe. Ku tin ruman ku ke les'é lo ta hopi bon. 3:19. Yes, ruman ku tin e para share e link pa tur los sobra hende por hañ'é. Esun ku hañ'é por les'é. Ok, ta les'é ahora. Kere ruman ta buscando ainda e ta Pero bisa. bro, si bo por a menciona e, e versículonan, pasobra e Dice parti mi no a text. tende. Stem a Dice bai. text. E text. E Sí, text, sí. Revelacion 3:19. Relación tres. 3:19. Revelacion 3:19. Sí. Ok. E ta bisa asina aki. Esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. P'esei sea ferviente i repentí. Ok. Men Dios ta papiando, danki, Dios ta papiando ku su iglesia. Anto, Dios ta mustrando nos ke stima E iglesia aki stima di e kaso di papiando di Laodisea i tambe manera nos a mira ku e ta tin su aplikashon den e tempu ei, pero e tin un aplikashon dòbel pasobra e ta apliká tambe na e iglesia di Dios awe ku ta Iglesia Adventista Shete Dia. Ke men e mesun kos ku el a stima e iglesia di e tempu ei, ku ta su iglesia mes, E ta sigui stima su iglesia te na final. Awor, dus, dor ku e ta stima su iglesia, kual ta Laodisea, e ta bisa ku e ta disipliná i reprendé. Right? So e no ke pa e iglesia keda den e kondishon, a ménos e sa ku no ta tur hende ta bai repentí, manera ta bisa den versíkulo diesnuebe, Manera hermano bai ta bisa ta un man yen, un grupito, semper ta tin un grupito ku uiteindelijk lo sigui ku Cristo Hesus te na final. Nos ta kòrda Mateo 25, e dies bírgennan, sinku tabata sabí, sinku tabata bobo, sinku so a drenta, sinku a keda pafó. Alright, den e tempu di Noé, shete a drenta, sobrá a keda pafó. Ok, dus semper bai tin un grupito ku lo pasa sigui bai. I semper tin e, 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 laat mi bisa, meerderheid ku uiteindelijk ta keda pafó debí na nan skoho. Ok, dus Dios ta manda un reprenshon. Pero nos ta kontinuá ku esaki den mente, nos mester keda kòrda esaki. Anto ta bisa, nos a kaba di lesa ku Hesu-Kristu ta bati na porta. Nos a lesa e siman pasá, nos bolbe lesa e versíkulo 20, e ta bisa, Ta mi pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri, lo mi drenta serka dje i sena kuné, i e ku mi. Dus, unda Dios ta para, unda Hesus ta para i ta bati? Na e porta. Right? Ok. E ta bisa manera semper Dios ta dal e promé paso di yega serka nos ku e propósito di ofresé nos rekonsiliashon. Masha bunita mes, eh? Keme Hesus no a faya, ta su iglesia faya. Pero apesar ku ta su iglesia faya, e ta bin bati na porta i ofresé rekonsiliashon, pordon i salbashon. Ok? Anto ta bisa, awor ta keda na nos awor pa reakshoná i aktua pasobra un porta habrí, un porta ta habri solamente di paden. E no ta drenta hòrta manera e ladron, pero e ta dren, e ta bati pa nos habri. Nos mester ta willing pa laga e Salbador ku ta pará pafó drenta paden. Esei ta e kondishon di Laodisea, no ta otro. Right? E tin e bèrdat, e ta riku, pero e problema ta ku e sun ku a dun'é rikesa mes ta pará pafó. Ok, anto eigenlijk Laodicea den e kondishon ei, loke Dios por hasi ta solamente anke stim'é, skupié for di su boka. Esei ta e versíkulo dieseis di Revelashon tres. Anto ta bisa, dus, e problema grandi ta ku e ta lou. Nos a mira aki nana, mi konosé bo obranan, ku bo ta ni friu ni kayente, Mare bo tabata friu òf kayente, ma komo ku bo ta lou i ni friu ni kayente, lo mi skupí bo for di mi boka. Ta mete un situashon hopi ferfelu ku Dios ta mira su pueblo ta den, pero e pueblo mes no ta realisá ke ta den e kondishon. Anto, bo sa ruman, awe mi ta sinta, mi ta kòrda. Mi no por bai paseo aki pa rumannan wak. Pero mi ta kòrda way back na aña nobenta i piko, mi a yega di wak un un pelikula. Anto e pelikula aki yama Don't Be a Menace. Bueno, e ta un comedy ku nan a saka for di e pelikula Menace to Society. Anto, den e pelikula Don't Be a Menace, nan ta e tin un sekshon di e pelikula kaminda e dos gai koló skur ta drenta den e tienda pa kumpra kos. Anto, fuera ku e gai na drenta, tin un un ko na porta, bo sa un ko ku ta pita ora bo drenta, pit pit, pa nan sa ku hende a drenta. Anto, fuera ku nan a drenta, e kos ta bisa, Nigger! Anto, mesora e doño, ke men e esposo ku e esposa, dos doñonan ke men chines, e e e pareha, mesora nan a bira ariba abou pasobra dos hende di koló a drenta. O unda ku e hòmber di koló bai, e dos gainan di koló skur bai, e muhé ta wak nan, vigilá nan, skonde rei rèki pa wak si nan ta hòrta. Anto a drenta un gai koló kla. Anto e gai koló kla eigentlik ta e ladron, pero el a bini bachi, nèchi bistí ku su Samsonite den su man. Anto el a drenta, el a kuminsá piki kos, hòrte ta bai hòrte nan. Pero e doño ta asina fihá riba e dos gainan ku e no ta mira ku e hòmber koló kla ta hòrtando. Despues e hòmber, pa finalisá, e hòmber koló kla a hinka man den e kasa, primé ku a bié, saka sènvis dje kasa. Anto e hòmber ta pará na e kasa, e doño, pero e su wowo ta riba e dos gainan koló skur. Despues e hòmber ku e sèn sera e kasa sali bai. Ora e ta sigui sali, e hòmber chines a yam'é, e doño yam'é, bisa, Hey, e dia susé, e hòmber gará mi. Despues e doño di, No, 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 bo falta un tiki sèn, la mi na bo sèn. E di, Oh, bon. El a dun'é mas sèn ariba. Sigui wak e otronan. Wak, despues, uiteindelijk, e hòmber ku lo kla disidí di tira e doño, sigui kana bai. Anto ki mi ke bisa anto e dos gana di koló skur a saka semper bai paga. Anto ki mi ke bisa esei hopi be, den e kaso aki ta mesun kos ku Hesus, e dos gana di koló skur e ta drenta pa kumpra, manera e ta bisa ku nan kumpra serka mi, pero e ta duna gratis, pero esun mes ku ta drenta hòrta, mata, destruí ei, no hende wòri kuné. E ta drenta hasi su kos gewoon sali bai, kousa su desaster sali bai, riba un fri. Pero e dosnan mes ku a bin, òf den e kaso aki Hesus mes ku ta bin pa salba, nan a kue i nan a mat'é. Den tem, den e tempu di, den tempu ku el a bin e promé be. I ta mesun kos awe nan ta hasi tambe ku ken? Su mensaheronan. Laat mi pone asina aki. E ta bisa kinan den versíkulo unu di sorry, Revelashon tres dieskuater, e ta bisa skibi na e angel di e iglesia di Laodisea. Pregunta, Ken e angel aki ta representá? Hesus. Ok, mi a tende un hende bisa algu. Hesus. Ok, mi a tende Hesus. Ken mas? Ke ta bisa skibi na e. Angel, si. Skibi na e angel. Ken e angel ta representá? Nos. Ok, dus mi a tende un bisa Hesus, un ta bisa nos. Ok. Pasobra e ta bisa skirbi, e ta papia ku skibi na e angel. Hesus ta papia pa skibi na e angel. Ok, tremendo, tremendo. Dus si nos kue e meun konteksto na Revelashon dieskuater, e mensahe di e tres angelnan, e angelnan ta representá mensahero, right? Dus e mensahe ei Dios mes no ta ba bou bin predik'é, pero e ta duna un hende òf hendenan, den e kaso aki pa prediká e mensahe di tres angel, e tripel mensahe. Ok, dus mesun kos den Revelashon tres, e promé parti e ta bisa skibi n'e angel, esta skibi n'e mensahero di e iglesia di Laodisea, loke e testigu fiel ta bisa. Nos a komprendé? Dus Hesus awor, ku ta e testigu fiel, e prinsipio i e fin, e Juan tin ku skibi e karta Nan a bisa na Laodisea ku a bin di Dios pa e angel aki, esta pa e mensahero. Nos bai bek bai wak. Nos bai Revelashon unu, versíkulo unu te ku tres. Tin un ruman ku ke lese? Revelashon unu, unu te ku? Tres. Unu te ku tres? Sí. E ta bisa, ok, ups. E ta bisa, e revelashon di Hesus, e revelashon di Hesukristu, ku Dios a duna pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. I el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidor Juan, kende kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i e testimonio di Hesukristu, esta, tur loke ku tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku a ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta serka. Juist. En si bo para ketu, por ehempel versíkulo dos, e ta bisa, Kende duna testimonio di e palabra di Dios, e palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, ese tur loke el a mira. Dus e testimonio di Jesus, Juan tin ku skibié. Ok? Anto e ta bis'é den versíkulo diesun tambe, Skirbi den un buki loke bo a mira i manda esaki pa e shete iglesianan. Anto souiso e di último ta pa Laodisea. Ok? Dus e ora e ta biniendo bèk e ora na versíkulo 20, kaminda ta bisa pa loke ta e misterio di e shete streanan ku bo a mira den mi man, Drechi, e shete kandelanan di oro, e shete streanan ta e angelnan di e shete iglesianan, i e shete kandelan ta e shete iglesianan. Ke men, den otro palabra, si nos bai bek Revelashon tres kaminda nos tabata ta, versíkulo dieskuater, Esei den mente nos sa ku ei, e testigu fiel kende ta Hesus, a komuniká na Juan pa Juan skibi esaki, e karta aki, mand'é pa Laodisea. Oke, dus e ora ei tin un mensahero envolví, òf mensaheronan mihó bisá, envolví ku tin ku bai hiba e mensahe. Awor, e mensahe aki, mi pregunta ta, E ta dushi pa hiba, e ta un kos fásil pa hiba, òf tin be e ta asta hasi doló, òf kon mi bisa ku ei? Dus e ta un mensahe dushi pa bo hiba, laga mi bisa asina. Ki ruman ta pensa? Pero bon, e angelnan i e karta bo, e tin ku komuniké na iglesia. Hesus a mand'é. Pero e ta fásil pa komuniké? No. Ok, dikon no? Pasobra e ta un mensahe di arepentimentu. Ok. Anto ora e ta un mensahe di arepentimentu, manera nos a kaba e resa awey den Revelashon. 3:19. 3:19, kaminda e ta bisa, e ta amonestá nos, e ta reprendé nos, ke men no ta e e e no ta algu dushi, e no ta algu ku ta sinta den bo karni. Bisa asina anto. Ja. Ja. Juist. Dus di manera Jennifer a bisa ta reprendé i disipliná. I hopi biaha nos no ke wòrdu disipliná. Ja, ja. Sí, mete Edmira bisa algu. Ki ki pregunta ta? Bo a puntra? Edmira? Sí, mi di ke pregunta tabata? Sí, e Sí, mi pregunta di ke tabata ta. pregunta tabata ta? Sí, ku si e mensahe ku e angel, este mensahero tin ku hiba pa Laodicea, si e ta un mensahe fásil pa hiba, si e ta un kos dushi pa hiba. Anto yo ri ruman Automáticamente e no ta nada dushi. Ok. No. Ya, ya. Automáticamente ta nada dushi, pero e ta, e no ta nada dushi, pero ta pa nos mes beneficio. Como e bida cristian, esei ami ta bisa. Juist, juist, juist. Asina mes manera bo a bis'é, e no ta dushi. Dios ta bisa den su palabra, Esnan ku mi ta stima, Pasobra Bijbel ta bisa, Dios ta bisa, un ku mi ta stima, mi ta reprende, mi ta disipliná. Juist, juist. No, tremendo. Loke e puntonan ku boso a trese ta tremendo pasobra esun en bèrdat ke ta stima i ta disipliná, e no ta dushi, pero ya, esei ta e mensahe ku por salba. Ora bon, Dios ke salba e iglesia, Dios stima e iglesia, anto e ke kuida p'e, pero eigenlijk e iglesia tambe tin ku kooperá kuné. Right? Ora ke mistr'é su kondishon, e iglesia di Dios tin ku bisa, ok, esaki bèrdat ta nos kondishon, Señor yuda nos. Bo a mustra nos e, awèl laga nos traha riba dje huntu ku bo yudansa. Tuma esei ta lokual ku Kristu ta verwagt, e respòns ei pa ku su iglesia riba e yamada ku el a hasi. Right? Pero e lástima ta ku ora Hesus a bin, nan a mat'é. El a manda un otro mensahero, Esteban, despues dje, nan a mat'é. I asina a mata tur e apòstelnan tambe ku a papia na fabor di Hesus. Anto Hesus a bisa duidelik, Si nan ta hasié ku mi, nan lo hasié ku boso tambe. Ke men awe, si nos ta Si nos ta eigenlijk ke ta un mensahero den e iglesia di Laodisea, guiá p'e spiritu di Dios, guiá p'e testigu fiel, anto ora nos tin ku prepará pa wanta tur kos ku bin en kontra di nos. Ruman ta kla pa want'é? Of ruman ta bisa, No, mi mi ta kla ainda. Right? Si bo no ta kla ainda, yo eri bo no por ta eigenlijk ainda un mensahero berdadero. Bo mester ta ready p'e. Ready den e sentido ku bo ta bisa, Señor, loke bo manda mi hasi, mi ta hasi. Stem a bai. Mi stem a bai? Ya, mi a tende un mosha leu mes. Ok. Ota mi telefon. Mi sa, ruman otro tambe tene mi leu? Silencio, ta bo telefon, pasobra mi ta skuch'é bon. Ah, ok. Awe Mi bon. tambe ta skucha bon. Danki hermano. Ok. Mi tin Bueno. un pregunta Sí. Mi ta skuch'é bon. riba e vers 19. Sí, vers 19, Pasobra e ta hermano bisa Salomon. esnan, esnan ku mi ta stima. Sí. Dikon no por ta ta esun ku mi ta stima? Dikon e ta Ok. bisa esnan ku mi ta stima, mi ta reprendé? Ok. Na mi djis bai nanan bek, Revelashon 3, 19. Sí, dus hermano bisa, esnan ku mi ta stima, esnan ku mi ta stima, mi ta Dikon ta bisa reprendé. asina? Sí. Pero si bo a bon, hermano, riba e mesun, um, e vers 20 tambe ku ta konektá kuné. Dus Señor den su totalidat e ta stima su iglesia kompleto. Right? Dus e no ta hermana Saluna so, sino ta hermana Saluna, Murray, Steven en yo, nos tur. E ta stima. Juan 3, 16, no ta Sí, dice, ta bisa, tambe. pasobra Dios a stima mundu asina tantu. Juist. Tur ku kere den dje no bai perdí, ma haña bida eterna. Ke bini no ta bin pa unu so, e ke pa nos tur bin na arrepentimentu. Juist, Pa nos juist. tur por bai salbá. Si, Korekto. si ta unu so ta bai, hasi su boluntat, e ta salba unu so, pero su deseo ta pa salba, salba nos tur. Tur, juist, juist, juist. Asina mes. Pero, versíkulo 20, hermana, ora ke e, e ta kohe den su totalidat, pero despues e ta kohe individual. Pasobra versíkulo 20 ta bisa, Tami pará na porta i ta bati, si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Ke men, for di e mayoria bo, e totalidat, e ta bira algu bo personal. Pasobra e idea ta Dios ke salba tur, pero salbashon ta individual. E ta mustrando bo n'e 20 ku t'esei ta su parti di dje, anto esun Sí. otro un parti ta e parti di nos, Ya, ku nos tambe. tin ku hasi pa ku Dios. Sí, Pero sí. esun, esei debe ser esun ku abri e porta, Sí, ke nan, mi ta esei ta drenta. nos parti ku nos ta hasi. Nos tin ku hasi tambe. Ta na un kondishon. Sí, sí. Quizás si hermano Soluno tin algun add-on? No, mi di e ora ta un kondishon e ta e ora enton. Sí, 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 e ta un Ya. kondishon. Kondishon. Sí, e hermana ta splik'é bon, pero su hermana su stem ta hopi leu. Ah, no, e di si bo stem Sí. ta leu. Pero la kuede e konteksto di Juan 3:16. Ya, m'a tende un tiki asina, pero ta le, sí. Sí, Aha. Juan 3:16 ku eh, um, tamen Hesus ta salba, of ke salba tur, pa tur Tur, ku ya. kere. Ya. Ya, ese ta, e ta bon, sí, e ta bon bisa pasobra yori, e ta klòp tambe ku versíkulo 19. Sí, di, di, Esnan di ku kon mi mi ta ta stima. puntra, pasobra dor ku 19 tin esnan, anto bo wak bi- bi- esun. Sí, Dus, ya, ya, pero mi ta ya. komprondé, mi ta komprondé, sí. Korekto, korekto. So, ah, nos tin ku komprondé ku Laodisea, um, hopi bia nos ta wak Laodisea akinan komo la nos bisa manera un denominashon, right? Pero no ta nos so t'ei. Mm-mm. Right? Nos den mundu aki tin hopi otro hende mas. Pone hopi otro kreyentenan mas. Pero ku uiteindelijk Dios ke hiba nan un kaminda. So ta un fe tin. Comprende? Un boutismo, un Señor. Ke men no tin dos evangelio, dos iglesia. Ta un iglesia tin. Anto ki ta pasa? Hesus ke trese tur. P'esei e di, e di, mi tin otro karnénan ku men ku ta di dje tambe. Sí, den otro kurá. Pero nan tin ku bini kaminda e ta pastoriá, e mina e ta e pastor. Un tou. Juist. Pero Dios tin hendenan ifó ku tambe eigenlijk ku ta kere, por ehèmpel, nan ta kere den e binida di Hesus, pero nan no ta, ainda por dise nan no ta kere den e sabat, tin sí, ta kere den tur dos. Dus tin tin doktrinanan mesun kos ku nos, numa nan no tin e meun nòmber. Dus e nòmber no ta bai salba nos. Right? Ta e echo ku nos ta ku nos tin e e e bèrdat, e relashon ku Dios, nos ta adorando den spiritu i bèrdat. So Laodisea, mi ta bolbe bisa atrobe, tabata un iglesia den e tempunan ayá. Pero e meun karakterístika ta fit pa Dios su iglesia den e tempu akí. Ke men e Laodisea no ta iglesia adventista, ke men nos bisa simplemente men nos ta kue awe. E tabata iglesia di e tempu di Dios ayá tambe. Hasi rumano komprendé. Neta, e kondishon di iglesia ta asina, enton ta fet ku di nos tambe, ku ta e ultimo iglesia. Sí. I e tempu aya tambe nan, e hudionan ta bisa nan tin tur kos, nan sa tur kos, pero Sí. ora ku Hesus a bini, nan no por a rekonosé ku ta e tabata e, e, e Salbador. Pasobra Juist. el a bin komo un hende pober, humilde, nan ke men di no, esaki no t'e. Awel Dus sí. nan no, nan no a por a komprondé. Enton esei tambe ta pasa ku nos. Enton nan ta bisa nan ta tin tur kos, nos tambe ta bisa nos tin e bèrdat. Pero nos ta haciendo mesun cos Juist. prácticamente. Ke men e Salbador ta bin, ta bon punto ku bo a trese. So, e Salbador ta bin. Pero nan no a rekonosé ke men e ta bati ku bati nos un sa. Bo manera dus nos ta verwagt algu otro sosodé, siendo ke Salbador ta batiendo kaba na nos porta individualmente. Dus e e e ta laga mi bisa asin, hopi be ami ta bisa, ma i ke bisa ku un par di be, ku si Hesus bini manera el a bini den e tempu di e hudiunan na Israel, nos tambe awe komo adventista por mayoria ta grita krusifik'é. E mesun ko. Hopi be nos bisa, no, pero nos ta prediká Kristu, no, ta e mesun ko. Pasobra tin hende ku a apset'é den e tempu dje, den e tempu ku el a bin promé be, tin hende ku a rechas'é, e mayoria a rechas'é. Anto awe e ta pafó ta bati di Dios su iglesia. Mi ta studia den un Pa mi tin buki. maduro si Mi ya ta ruman. studia den un buki ku Het Verhaal van Jezus. E ta bisa bo ku ku mane Pilatus nan a rekonosé ku ta Hes ku Hesus tabata extra dus ku e e tabata e Yu di Dios. Nan a Juist. rekonosé. E e ku Herodes tur dos a rekonosé. Nan a nan a komprondé anto pasobra Dios a mustra nan e momento ei. Pero pa motibu di nan posishon ku nan tabata tin, anto e opreshon di e pueblo ku a bisa nan pa nan no perde nan status dilanti di e pueblo, nan a laga nan, nan a krusifiká, permití krusifiká Hesus. Pero nan a komprondé ku Hesus no a hasi nada malu i ku e tabata e Salbador. Anto hopi bia nos tambe ta hasi mesun kos. Awor aki, pa nos keda na nos posishon, pa nos mantené nos puesto, nos no ta rekonosiendo Hesus komo Dios. Juist, juist. Anto manera bo a bisa hoy, el a bini den un forma humilde. Dus e no a bini den un forma di rei, ku korona, ku kiko, ku tur mantel kòrá, ku yenko. El a bin simpel, el a bin humilde. Keme e forma ku e Salbador ta bin, No ta un forma ku yen fanfara, ku yen ko, sino riba un forma humilde e ta traha den e kurason. Anto bo bib'é, ora ku bo berato, ora bo mir'é, bo ta bisa, No, e kòke importa Hesus. E kòke importa e forma. Pasobra bo ta verwagt e bin links, e ta bin rèks. Anto asina tambe ta bai bin den e último tempu aki. Laga mi bisa rumannan, juist, laga mi bisa rumannan asina aki. Kua e kos ku Dios ta bai hasi den último tempu aki? Ora bon, Laodisea, Hesus ta pará pafó. No ta bèrdat? Dus, Hesus no por obra si e ta eifó, e ke drenta pa e hasi su obra. Oké, dus, loke Dios ta bai hasi komo remedi pa esei, loke Dios ta bai hasi ta, nos sabi ku ta solo of hasta den, of mi a bisa te na e, ah si wara mi disi un rato, si, te na e loud cry, e e gritu duru eigenlijk, e mensahe ta bay los mes mes. E awor aki ta spati, no e chip aki chip eya, pero e gran kos ta bay sosode den e gritu duru. Awor mi pregunta na rumannan ta, Tin un ruman awe ku por djis picture e loud cry message aki, e gritu duru, kon bo ta picture e? Si bo wak, por ehèmpel, si bo wak gewoon kon nos ta gewoon ora nos ta bin reuní sabat na iglesia, anto purba picture e loud cry message. Rumannan ta kere ku e ta den e forma ku nos ta nos ta bin sabat tur sabat iglesia òf rumannan ta kere e loud cry ta bai ta algu out of the box òf algu fuera komun? Kon kon rumannan ta mir'é? Pasobra ora bon Hesus ta pará pafó ta bati eh e iglesia ta lou e dia ta bai skupié. Pero nos sa ku ta bai tin un iglesia triunfante ku ta bai sali for dje militante, dus Dios ta bai usa hende. Sí, lo kuminsá kaba, pero e ta di spat, eh, tiki aki, tiki aya, pero ta bai bin e loud cry. Awor, kon rumannan ta picture e asuntu aki? Riba loke mi a bisa, ke men e e e e ta manera nos ta bezig awoki òf e ta algu Ke men algu mas ayá di loke nos ta bezig kuné awoki. Mas ayá. Ok, Amen. djis, djis pintié pa mi wak kon hermana ta mir'é. Ke nos bisa bo ta bai mir'é manera, ok, sábado awor Steven ta prediká. Otro siman hermana Saluna ta prediká. Otro siman esun riba dje Mary ta prediká, nos a bin sinta, skucha, ok, saba skol, kiko, prediká, shi bai kas. Poko kon hermana ta peche rikoi. Pero bon, nos studiando e último iglesia aki, eh. Nos tin ku nos, mi ruman Stephen, Sí. a mi ta bisa, nos un poco sinta asina ke tu bai, nos ta kere come, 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 come gorda. Ok. Pasobra nos ta reventá ora Hesus yega. Ok. Pero Ami tin nos mag tin ku bisa bai algu compartí, no? derbij? Nos ta pensa ku nos. Sí, Dushi. Ok. Auntie Ruth, ami ta kere ku e predikashi ei lo bai ta asina aki, Piká lo wòrdu yamá bentá na nan nòmber. Ok. Ya, esei ta e promé paso. Si ta un angel Amèn. mes ta prediká, mi ke sa e glas den misa na e bentana tur ta baster fe otro flur i lo tembla. Pasobra e bos ei no ta sali ku poder. Ok. Denunsiando nan nan pikánan i mustra nan e kaminda di arepentimentu. Te dia djawe mi mira un predikador hasi esei, pero dia mi mir'el mi ta grita gloria na Dios, aleluya. Pasobra hopi bia nos ta tende, no, no trese mensahe asina aki, no, trese asina aki, bis'é asina aki. Pero ora ku bo studia Beibel, ku bo mira kon Dios ta reprendé, Anto bo bo mira con Dios a papia cu su pueblo, no tabata ta nada um, suave, dushi, No. sino el a reprende nan pa locual nan cu nan tin cu haci cu zwip. Amén. Dus, Atrobe. maar un dia esey por pasa den un iglesia, mi ta grita amen den e iglesia ey. Atrobe, manera ta bisa den e buki di Job, e ta herida, pero ei mes e ta sana. Right? Ke men di si mi por kue den e konteksto di ora el a drenta bòlta e mesa, e no a drenta bòlta ku un rabia. E drenta bòlta ku ku motibonan ke men di ke men ku un rabia di di manera nos ta nos ta eksperensiá. Pero el a hasié eigenlijk komo un reprenshon pero pa nan bin bei, dus pa amor el hasié, pa nan stòp di hasi kas di su tata un kueba di ladron. Pasobra e kas di su tata mester un kas di orashon. Kemper si mi a bisa Revelashon tres diesnuebe, Esun ku mi ta stima, mi ta reprendé i disipliná. Kèn nos tin ku komprendé ku i bon ku si mi bai awor bèk riba e loke mi a puntra, Ok, Sandra di un punto. Mi pe, mi ta picture ku um, ku e teksto di Bijbel di Hechosnan 2 Aha. en adelante. Sí, asina mi ta picture. Ok, tremendo. Sí, te yori e Pentecostés. Sí. Juist, juist. Esei ta asina ami ta makiné. Juist, juist. Ami wa, mi ta por hasi algo Sí, parecido. pasobra Mi ta ba, spañó. sí, e, e parti ku bo ta bisa ba, ba kuminsá yeg'é. Pasobra tur a toka un parti di dje, pero bo a kuminsá yega den Hechos 12, pasobra hermano bai ta bisa ku ta algu, laga mi bisa asin, ki ta mas ayá di loke e apòstelnan a eksperensiá, ta bai tuma lugá. Ta bisa pa un imaginashon, Sí. ta bisa i ta bisa Hechosnan dos unu ta bisa, i ora ku e dia di Pentekostes a yega, Nan tur tabata huntu na un lugá, i diripiente a bin un sonidu for di shelu manera un bientu violento i fuerte, i esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. I nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela, kual kualnan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. Nan tur a wordu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenganan manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Awor tabatin hudiu ta biba na Jerusalèm, hòmbernan deboto for di tur nashon bou di shelu. I ora nan a tende e sonidu aki, e multitut a kore bin huntu i a keda tur turdí, pasobra kada un tabata tende nan papia den su mes lenga, i nan a keda asombrá i strañá bisando, Mira, mira tur esakinan ku ta papia, no ta galileonan ta? I kon anto nos kada un ta tende nan papia den nos mes lenga? Den cual nos a nace. Partonan i medonan i i elamitanan i habitantenan di Mesopotamia, Hudea i Kapadosia, Ponto i Asia, Frigia i Pamfilia, Egipto i distriktonan di Libia pegá ku Sirena, Sirene, i bishitantenan for di Roma, tantu hudiu komo prosélito, kretense i arabir, nos ta tende nan den nos mes lenga ta papia di e echonan poderoso di Dios. I nan tur a keda trañá i babuká i tabata bisa otro, Ta kiko esaki kier men? Ma otronan tabata hasi bofon i tabata bisa, Nan a bebe muchu biña dushi. Ma Pedro a lanta para huntu ku e diesun, i na bos haltu el a deklará na nan, Hòmbernan di Hudea i boso tur ku ta biba na Jerusalèm, Sabi esaki i pone atenshon na mi palabranan, pasobra e hòmbernan aki no ta burachi, manera boso ta suponé, pasobra ta awor ta nuebor di mainta. Ma esaki ta loke a wòrdu papiá pa medio di profeta Joel. Oké, awor, e e e hendenan aki, pasobra bo iba menshoná den e lokual ku bo a lesa, ku ta di diferente nashonalidat, right? Awor, Pedro ku e apòstelnan, un nan tabata den iglesia òf no, den iglesia no, den un gebou òf pafó di e gebou? Nan e puntra e rumannan. Unda Pedro tabata ta ku e otro apòstel? Pafó òf paden di un gebou? Esei ta hopi importante, eh? Ki rumannan ta pensa? Paden di un gebou òf pafó di e gebou? Pafó. Ok, mi a tende pafó. Tin mas ruman ta sekundá esei? So kòrda bon, ta Ta hopi. kiko e pregunta ta? E pregunta ta e apòstelnan, unda nan tabata ta ora nan ta prediká den Hechos dos? Paden di un lugá será, den un gebou òf pafó? E momento nan no ta prediká pafó. Juist, pafó, ok. Nan ta paden sí, pero nan, nan tabata ta ah, miembro di e iglesia sí, pero nan tabata traha pafó. Sí, Ya, ma- También ko No, esei, esei no ta e pregunta. E pregunta gewoon simplemente un nan ta prediká. Predicando e momento E ei. momento. e moment e moment ei nan tabata prediká pafó. Juist, juist, También ko manera ku nos bisa awor ku nos tin un outreach, juist. asina nan tabata hasi e momento ei. Correct, correct. Tremendo. Keren dikon nan hasi pregunta ei? Pasobra papiando di e loud cry, eh, e gritu duru, ku den e kaso aki lanos bisa a sosodé den tempu, den un parti den e tempu dje apòstelnan, anto ku hermano White ta bisa ta bai sosodé den nos tempu tambe, pero den un forma mas grandi. Oke, dus e ora ei, si tin tur e hendenan pa alkansá ei, right, Dios ta bai usa hende for di Laodisea ku no ta Laodisea mas, pasobra nan a realisá nan kondishon. Dios ta yudando nan, so nan apseptá e yudansa di Dios i nan a bai ta bai risibí awor e último yobida, right, pa prediká òf pa haña e, òf mi a bisa pa duna e gritu duru. Dus e ora ei, p'esei mi a puntra pa nos pecher'é, e ora ei nos ta mira ku e forma ku e mensahe ta bai wòrdu hibá den último tempu dor di e fiel, e fielnan di Dios su iglesia, ta un mensahe ku e no por keda pará un kaminda mas. Dus e hendenan ku ta bai hiba e mensahe manera e apòstelnan a hasi, bati fonan ta bai. Nan a bisa den manera hermano Janine a bisa den un outreach pasobra e mensahe no por keda wantá un kaminda ta bai e tin ku bai pa mundu skucha. Esei mi a puntra si nos ke picture e loud cry message. E no ta un mensahe mas ku bo ta sintá un kaminda, pero un mensahe ku di tur forma e ta bai ta alkansá tur hende, tur kaminda pa uiteindelijk Hesus por kaba finalisá su obra pa e por sera grasia. Oké, mira. Si mi por. Aha. Sí, escuchando mi a binta. Jesús ta papiando ku su pueblo. Sí. Ta preparando nan pa e pa e nan por risibí e di Dios subida pa nan por sali ku gran poder pa nan por prediká aun mas na e otronan. Anto e iglesia no ke skucha. Ya. E iglesia no ta tin di nos, laga nos mira nos bou di e iglesia adventista nos no ke skucha. Ya. Pero e no kere nada, pasobra e tin ku sigui avansá bai. Sí, Sea sigur. sea bo ta tuma e reprendimentu serka Hesus, òf bo ta keda desobedensia, laga e reprendimentu mata e hasi laga e karni. Pasobra biblia ora ku nan ta bisa bo un kos pa reprende pa yuda bo, bo ta rebeldiá, bisa no bo nan ta bisa mi kiko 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 kiko, òf bo ta keda rebeldiá. Juist, juist. Tuma disiplina òf bo ta keda rebeldiá. Ta p'esei Dios ta yamando su pueblo pa sali, e ta preparando nan, meskos ku el a prepará Egiptonan pa el pasa Laman Kòrá. Awe ta nos oportunidat tambe. Sí, sigur, sigur. Nos no ta wak e mensahero i nos no ta wak e palabra ku ta bini pa nos. Sí, korekto. E ta hopi bon. Ta hopi bon, Edmira. Danki pa e parti. Ta p'esei mi a bisa e mensahe ku a bai pa Laodisea no ta e mensahero a bin kuné. Bo wede? Ta p'esei mi a puntra e ora, e ta dushi pa e mensahero i be? Nos tur a bisa no. Pasobra en bèrdat e no ta un mensahe ku bo bo tin gana i be mes. Pasobra e ta un mensahe marga no. Sí. Jonás ta den Sí, e mané wea. Jonás, El a bèrdat. kore bai. El a bai de, el a, e, e, sí, el a kore bai. Pero, No, Steven. sí, mi a tende un stèm ei. Sí, Jean. Ok, sí, Um, ahora sí mismo. sí, wak, paso, bro ta puntra pa picture E loud uh, cry. manera di e loud cry kon el a bai sosodé. Sí, Anto, ya, sowieso, Cristo tabata nos promé ehèmpel, eh, di kon sí, el a sosodé. ya. Paso Hesus nunka tabata den iglesia ta prediká. E semper tabata di kaminda pa kaminda p'e trabou sigui gana, ke men gewoon den kampo misionero. Ya. Trahando, alkansando, ke men biahando tur momento Sí. pa hiba e mensahe. Anto mi ta bisa, um, um, broeder, broeder a puntra e ehempel di ku kon e ta bai sosode den iglesia, e predikashi di sabat pa sabat of kon. Ami ta kere ku e lo bai um, bira algu ku nos lo bai traha ku otro, no solamente sabat komo departamento, sino di un sistema ku den siman ki momento ku ta Ja. um, um, konektando ku otro, pero ègt trahando e trabou pa alkansá e almanan um, huntu. Sa si mi ta splika mi mes bon ke men. Sí, sí, sí. Um, ke men no tin kuenta ta sabat, anto te momento i ta bai traha of ta bai um, um, e ora i ta bai a funciona como departamento, sino e ku ta un sistema ku ta durante di siman e ku ta sosode um, nos ta connect otro, yega na otro, purba monta di um, um, supli necesidad di hendenan, um, um, studia ku nan. Ke men, ke men gewoon connect ku otro pa hasi e trabou yega i gana e almanan pa Jesus. Correcto, correcto. A mi kue djis un parti kinan, uh, Hechosnan 2:46. Mi sa si tin ruman ku ke lese. Hechos 2. Djis pa haken riba loke nos ruman Jean a bisa hoy. Di den Eh. siman tambe. Sí? Ese, Hechonan 2, versículo 46. Sí. E ta bisa asina aki, I asina nan no. No. I tur dia nan tabata konstantemente di un akuerdo den tèmpel. Nan tabata bai di kas pa kas i tabata kibra pan i kome huntu ku alegria, sí, i sinseridat di kurason. Ok. Ke men di djis wanta un ratu, despues nos kohe Korinti shete. Ora bon, nos a sa ki ta den e tempu di Pentekostes, eh. Nan ta kayente, kayente, kandela, kandela. Ok, dus e ta bisa bo tur dia. Dus djis pa mi para ketu riba e palabra tur dia, kas pa kas, tur dia, ke men di e no tabata un kos mas mará na un sabat gewoon. Ke men tur dia e nan ki tabata evangelisá, nan no tabata pará un kaminda, staan ke men di wantá un kaminda. Bai nan ta bai manera nos ruman Jean a bisa hoy. Ok, Ya. versíkulo 47. Alabando Dios. I nan tabata ta bon mirá serka henter e pueblo, i tur dia Señor tabata agregá na e iglesia esnan ku tabata wòrdu salbá. Tremendo! No mira dus e palabra tur dia, ora nos para ketu riba dje bo ta mira ku te koi ta bai sosodé na un gran eskala den e loud cry. Pasobra kòrda bon, Dios ta bai sera e e e aprobashon. Anto Dios ta stima su iglesia, right? Anto e ke pa tur hende yega na salbashon, arepentimentu, kombertimentu. Dus e no ke pa ami keda afó. En ke pa abo keda afó, lógikamente ta nos tin ku apseptá e yamada, si no nos ta keda afó. Pero di su banda e ta sòru pa e hasi tur kos. Wak awor. Dus e ta algu ku ta bai bira tur dia. Ban bèk Hechos dos i versíkulo diesshete. Mi por bisa algu promé ku Steve bai den e tekst? Sigur, sigur. Teksto? Sí, anto e punto aki tin ora nos no ta para ketu na dje pasobra Tin bia, hopi bia den siman nos no ta hasiendo e kosnan, anto tòg nos ke pròp e kos riba sabat. Anto Sí. esei tampoko no ta e kos. No. Pasobra e traha, manera a lesa e teksto awoi, tur dia e ta bisa, no? Tur dia, ke meni nos mester por ta biba e bida di un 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 bida e bida mishonero. Ke meni Sí. ta tur dia mi mester por wak Tin bia nos ta wak asina leu, tin bia den mi kas mes, tin bia den mi famianan, ke mende ku e hende mester nos por supli nan nesesidatnan, e por ta manera Jean a bisa awor, e por ta supli nan nesesidat, e por ta un estudio bíbliko, e por ta e por ta hopi otro kosnan, pero hopi bia nos no ta bezig den siman, anto nos ke hasi hopi kos riba Señor su dia si. Juist, nos ta manera di nos ta propia den e dia. Ya. Juist. Pero e den simai nos no ke sacrifica, paso hopi bia nos no ta nos no ta no ta tende masha rumannan dja djaluna of dja djadumingu laga nos bin reuni otro pa nos bai sali Nos ta bai hasi bin, algo. ta No hermano so ta hende bin. ta bin. Pero e sabat ku nos sa ku tur hende ta bin misa, Sí. si nos ke hasiel, pero e sakrifisio ta Ja. den e siman e kos ke mi ora mi sali trabou por ta mi ta kansá, pero e ruman mester un yudansa, mester un koi. Sakrifiká e tempu ei e e e e pa pa mi por supli, kana ku e hende, e yu den famia, e yu ku ta rebeldiá den kas ei. Sakrifiká tempu kuné. Juist. Anto tin bia nos ta para ketu na tur e kosnan ei. Korekto. Ta Awor, hopi importante. sí, juist, manera hermano ta bisa. Anto ki ta pasa? Ora bon, Laodicea awor, nos ta studiando Laodicea, e di shete i e ultimo, pero nos ta mira ku lokual ku hermano a bisa awor, den kombinashon ku loke nos a lesa den Korinsh shete, den Hechos dos, Korinsh seis, Korinsh shete, nos ta mira eigenlijk ku e iglesia no tin nan. Pa nos ta sincero. No, e no tin nan. E no Juist, a yega nan ainda, sí. juist. Papiando di mi mes tambe den dje, eh. Mi mes tambe ta bisa, ok, mi ta hasi pariko, pero e falta mas. Ok. Anto ki ta pasa? E no tin nan, pero den e loud cry sí e ta bai yega nan. Right? Ta p'esei Dios ta hasiendo e yamada awoki pa wake up kada un di nos, pa spierta nos, saka nos for di e kondishon di Laodisea, pa nos por kambia bira kayente en bes di keda lou òf friu. Nos tin ku bira kayente. Wak kon e ta bisa, djis djis wanta un ratu ku Hechos, djis pone un kos banda di Hechos, nos ta bin bèk riba dje. Laga nos kue Jeremias binti versíkulo nuebe. Ban wak e eksperensia di e loud cry ku nos tin Jeremia kuantu? 20 versíkulo 9. Nos bai rápidamente, Jeremias 20, Ma vers. si, ma si mi bisa, lo mi no kòrda riba dje, ni papia mas den su nòmber. E ora ei, e ora ei esei ta bira manera kandela den mi kurason, será den mi wesunan. Mi ta cansá di tene paden i mi no por mas. Mire, Ke men mi no por tene wak den e loud cry no, bo no por bay tene e mensahe mas. Ke men, yo ahorita bin bek na mi pregunta, ta un. sintamentu loud cry ta? Of loud cry ta un, laat ons bisa, un salimentu ke men di ku e iglesia di Dios gewoon ta all over. Right? E no, bo no ta bai haña e iglesia sintá den un gebou, sino e iglesia ta bai ta aktivo all over. Pasobra e no por sinta ku e mensahe, e no por ten'é paden mas, e no por want'é. Sa si rumannan a kuminsá kapta e pecher dje kos. Pero una bes ku ta na kandela, e por keda sintá paden. E Juist. ke, e ke, e ke, e ke laga mundu kompleto sa ku Aha. E ke laga mundu kompleto sa di e evangelio eterno. No? Korekto, awor. Edmira ta bisa mi yori, pero Steven, ami no sa prediká. Ke men e, e kos ei ta pa abo, brother Papu, eh, brother Kenneth na aki, ta bosa, ta bosan tin ku prediká, brother Saluna, ta bosnan. Pero Hechos 2:17, ban ku mi nana. Ban wak si ta brother Saluna so tin ku prediká. E ta bisa, e ta bisa, i lo sosodé den último dia, Dios ta bisa, ku lo mi basha di mi spiritu riba henter humanidat. Wanta un I rato, bo. e den henter humanidat e ta e predikadó laikonan so ta ei? No. Edmira Esun ku tambe ta den? Esun ku por yuda e hende den nesesidat, esun ku por bai bari su kas, hasi dit pe hasi dat. Ke men Bo e loke tambe e ta den. Bo tambe ta e den, don Yuri. ku Dios a duna bo, e don ku Dios a duna bo ku ta den aktif, ku bo ta bisa ta hasi ele, ta hasi den Ok. aktivo. Ya, laat mi bisa asina awor aki. Ke men Yuri, bo tambe ta den. Sigur ku mi tambe ta den, kon balaga, Ok. mi ta konsiente ku mi ta den. Sigui lesa, Yuri. E ta bisa, I boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hóbennan lo mira vishonnan, i boso ansianonan lo soña soñonan. I tambe riba mi sirbidónan, tantu hòmber komo muhé, lo mi basha di mi spiritu den e dia ei, i nan lo profetisá. Sí, sigui, sigui un tiki mas. I lo mi mustra maravianan ariba den shelunan i señalnan abou riba tera, sanger i kandela i nubia di humhuma. Sol lo wòrdu kambiá den skuridat i luna den sanger, promé ku e dia grandi i glorioso di Señor bin. I lo ta asina ku ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Amèn. Amèn. Ke men di Uri no tin kuenti para un kaminda mas. Ta all over bo daña adventistanan ta gana. Prediká aki, prediká ta mi daña et mira te den den. Mi sa na unda mi daña bo. Ta prediká djaya banda. Ata hermana Merly djaya banda. Nos no por want'é paden mas. Right? E mensahe ta bai, e ta bai ku forsa. Esei ta e loud cry. Anto ke mensahe ta bai hasi? Revelashon 18 versíkulo 1. Brother, um, Sí. bonochi. Mi por dis agregá algu en kuanto di e pregunta di brother hoy tambe? Sí, sí. Tante Um, nos ta bai wak, Revelashon 18 1. Sí, dal sí. bai no. Nos mester komprondé, no, ku lokual ku a sosodé na e promé yobida, na Sí. Pentekòste, esei ta lokual ku ta konta pa nos tambe awe. Ke men di, nos mester pèrmití e promé yobida ei hasi e kos ei den nos, Ja. pa nos por hasi e trabounan ku manera e disipelnan a hasi. Nan a lanta iglesia, pero nos tin ku prepará e kaminda, prepará pa e di dos yobida. Anto ei nos a sinta. Pero ora ku tin di haber ku e último yobida, lei djadumingu a sali kaba. E pueblo ta pasa den huisio, e kas di Dios ta pasa den huisio, ta wòrdu seyá. Anto ora ku esunnan ku wòrdu seyá sali afó kuminsá prediká e último pregon ei, nos ta komprondé ku na e momento ei un tin kuenta i sintamentu mas. No, no. Pasobra un tin binmentu huntu mas den iglesia, persiguishon ta kuminsá, tin lo bai tin martirnan. Ke men di e kos ei ta, p'esei e ta bisa e kos ei ta un kos, e último yo e e último pregon ta un kos kayente, ke men di ègt pa kaba e trabou. Juist, juist. Paso e trabou tin ku wòrdu kabá den e era di e último pregon ei pa hendenan drenta paden pa asina ei ku manera bròder a bisa Hesus por lanta, Daniel 12, un i dos, ku Hesus por lanta e wor ei i bin buska su pueblo. Juist, juist. Amen. Awor aki nos ta sintando ke tu bai manera bròder a bisa Laodisea, nos no ta laga e Spiritu Santu hasi e trabou den nos, e promé yobida. Karakternan mester wòrdu kambiá awor aki. Bandoná kosnan ku mester wòrdu bandoná, na pas ku otro, un di akuerdo ku otro, pa nos hasi e trabou di evangelio. Juist, juist. Awor un pregunta net riba lokual bròder bisa hoy. A dal den mi mente segun bròder bisa ku den e e fuerte pregon nos ta bai sali pasobra no tin tempu mas ta pa finalisá e obra, no ta bèrdat? Sigur. Laat nos bisa den e konteksto di Hechos dos, Bijbel ta bisa nos ku Dios tabata añadí tur dia Juist, den iglesia juist. esnan ku mester wòrdu salbá. Awor kon si bròder por pecher'é den e tempu ei ku no tin sintamentu mas, no tin binimenti huntu mas, e hendenan ku bai aseptá den e periodo ei, kon kon e ku lo bai? Es un kuriosidat ta drenta mi Sí, sí, wak. Lo bai tin gruponan grandi ta drenta. Sí. Gruponan grandi ta bai drentando, bautisando, ke men di, wak, manera bròder bisa pafó. Sí. Kosnan ta bai tuma lugá en grandi pafó, pasobra un tin edifisio pa akampará tantu hende asina. Juist. Amen. Dios ta bai sòru pa tur kos, klimat, weer, esaki, esaya, pero ta gruponan grandi ta, kosnan grandi nos ta mirando tuma lugá. Juist, juist. Ke Nos men no no bai sinta por. den kuater muraya di No. un un ku ta tuma shen hende, ku ta tuma binti hende. Sí. Ke men eigenlijk pasobra e hendenan ku bai risibí e Spiritu Santu, ku bai aseptá e mensahe dje den e fuerte pregon, nan tambe ta sigui prediká. Juist. Ja, e ke men di e e ke men ni e hende ku aseptá lo no bai ta sintá. No. Bo komo den un bita bayendo I ke i men. wak ta hendenan den otro denominashonnan, hendenan ku hopi bia nan tin e salú mihó ku nos mes, nan tin algun kosnan hopi mas kla, bon, ku solamente apseptá Hesus komo e Mesias, apseptá Hesus komo e Dios, komo e Salbador, drenta, nan tambe ta wòrdu seyá mesun momento ei, pasobra e ta bisa ke men di nos, loke ku nos a hasi den hopi aña, esakinan ta wòrdu hasi den Tempu. tiki tempu. Juist, juist, juist. Tremendo. Tempu kòrtiku ku hopi rapides. Juist. Ke men bes e hermano a bisa, e final movements will be rapid ones. Ya. Ke men Dios ta bay termina e koki. Anto p'esei mas e pregunta si e ta bay ta asina e ora ei, ta kon lo e mester ta awe? Pasobra kora bon, Amen. kora bon, no ta e momento dje loud cry, ta paso e momento e Spiritu Santo ba, te momento e mi a wòrdu transformá, te momento e mi a laga tur kos ku mi tin ku laga, e no ta bai asina, No, sino no, e tin i, preparashon. ya, i pa último, si, si, wak, si e, si no a risibí e promé yobida, si e promé yobida no a trese transformashon den mi bida, den mi karakter, den mi forma, mi no ta bai risibí e di dos. Ja. Dus e ora e loud cry lo no konta pa mi e ora ei. Juist, no. Oké, ke men, oké. Esei, dus e ora ei e ta peligroso Ja. si awe mi no ta den e trabou di preparashon. Ja. Si e, si Hesus ta bati pafó, Revelashon tres 20, i e no ta paden. Steven, Sí. Steven. sorry. Mi tin. Mi por a djis bisa un kos chikitu? Oh, bon, Riba loke sí, broeder, Jennifer, doe. Sí. sí, riba bro, loke broeder Wendel a bisa, mi kere djis añadi pasobra el a bisa bèrdat, hopi bia ta hendenan ku um, eigenlijk nan ta bezig kaba pero nan no ta tin tur e bèrdat. Ja. Ta bai bini aden. Anto um, un, un experiencia ku mi tin ta bijvoorbeeld di un, un brother di um, un trabou ku mi konosé, pero e ta budista. Anto kon E hendenan aki ta ku nan Dios. Ke men, e a duna mi mas ánimo di traha riba mi eksperensia ku Dios pasobra ke men gewoon ku ban bisa sinku ora di mardugá e ta na su iglesia ke men nan ta lanta bai iglesia despues nan ta tuma un weekend bai London gewoon keda tres dia riba e koyi riba e koyi anto mi ta manera wow pero boso no tin ni e bèrdat anto boso ta asina konsagrá anto e Ja. ku a gewoon hasi un ku mi ku mi ta manera No, yo si e na kita si koita ki no ta bezig kuné anto. Wel sí. Wanneer Sí. bo tiro, man? Ke Wanneer? men nan ta nan ta hopi riba e e e e e asuntunan aki anto mi ta kere ora nos haña e Spiritu Santu ku nos yega pa prediká hendenan aki ku poder, hendenan aki ta hendenan ku lo bai avansá e obra bèrdat manera Wendel a bisa di un manera ku nos no ta kere. Juist, juist. Danki. Sí, tradó ta poko, meneer Sander di. Kosecha ta hecho, tradó ta poko. Ok, Jennifer. Di bo mai sa of ta obio? Ok, dan tin bo ta bringa ku bo mic. Ya, ma shora mi tin mi man isa. Mi ta wara ku Ok. 100% pasenshi. Esei ta bon. Awe mai con kera abri. No, mi ta, m'a resa un parti di for di boso profesia tambe, kaminda ta bisa ku Dios tin Su tin yunan di Dios ku Dios ta teniendo pafó Tambe. ainda. Sí. Anto ku ta e momento nan lo bai drenta. Dikon nan no ta drenta awor aki? Pa nan no bai pèrdí òf pa nan no wòrdu kontaminá. Ja. Anto esei tambe ta algu ku a laga mi para ketu pensa pasobra bo ta pensa bo ta den iglesia berdadero pero eifó nan tin hende ku no ta den iglesia berdadero ku Dios mes ta bisando ku e no ta hinka nan awor aki aki den nan pasobra nan por bai pèrdí. Awor, e parti di Laodisea aki pa ami anto mas bien ta hopi importante pa bo duna lus na e e e e dikon òf e motibu pakiko Dios a yama nan Laodisea. Ja. Ora ku mi a bai buska un tiki mas verder, anto mi a dal den e dikshonario di Andrew University kaminda e ta bisa ku e palabra Laodisea ta nifiká netamente stima adorashon di bo ami i husgamentu di un otro. Ah, awor, despues di esei, mi wowo a kai riba Laudato Si, ku ta nifiká igualito Laodisea. Dus e ora ei, laga nos bisa, M'a para ketu, m'a pensa si Laudato Si ta un parti di Iglesia Katoliko kual ta normanan, doktrinanan di Iglesia Katoliko ku ta mustra ku esaki ta e stimamentu di bo mes, e adorashon di e ami, etcetera. Dus esei ta nifiká ku Laodisea tin e mesun karakter Of laga nos bisa e mesun ya karakteristikanan ku e iglesia katoliko? Of mi ta komprondiendo esaki malu dor di a wak e e nifikashonnan di e dos nòmbernan aki? Eigenlijk e e nòmber òf e palabra Laudato Si Bo bo wak e ta nifiká Praise be to you òf Praise be Ya. Bo kòrda Gloria na bo mes, ke men di adorashon pa bo pa e ami. Laudato Si. Ya, anto e problema di Laodicea ta exactamente lo mismo, solamente tambe e ta buta derbij huzgamentu di un otro. Ke men e karakter di Laodicea ta un karakter ku tin adorashon pa nan ami i huzgamentu di un otro. Dus einan mi ta bi, mi ta para ketu, mi ta bisa, ok, e parti aki di di Laodicea, e e motibu pakiko e ta friu, ta e mes un nifikashon ku Laudato Si kual ta doktrinanan, akaso e iglesia di Dios ainda tin doktrinanan papal? Ama puntra mi mes e ora ei. Ok, eigenlijk, laat mi pone asinki. Sí, sí, Laodicea ni friu ni kayente, pero laat mi pone asina aki. E, um, sí, e iglesia eigenlijk no tin, of laat mi bisa asina, no tabata tin doctrina otro. Dus el a, el a, su comienzo sowieso ta puru. Right? El a sali con, ora cu Dios a caba di mustra nan e berdadnan clave y segun tempo e tabata ta duna mas luz, mas luz. Dus awor aki tambe e, e, e cos ta cu nos tin cu bay haya, nos ta bay haya mas claridad riba cosnan. Como ne, pero riba e mesun berdad cu tin, eh, no un berdad nobo. Riba e mesun berdad, pero door di e condicion di Laodicea. Hopi dje kosnan awor aki bo ta mira nan manera verwater. Right? Entonces sowieso otro kos ta drenta. Pero loke Dios ta bai hasi ta, p'esei mi a menshoná e loud cry. E loud cry aki ta un, no ta ken ku ta ta bai haña e di e último yobida aki. Entonces e último yobida ki si atrobe ta puru. Tuma esaki ta bai bèk na loke Dios ke. Morto di e ami, e doktrina berdadero. Lanta bèk e standarte dje bèrdat. De bèrdat, e hustisia di Kristu, e e lei di Dios, e Sabat kompleto, tur eseinan hermano White ta menshoná. Dus esei e e laat mi bisa esnan ku lo risibí e último yobida lo lo e e standarte ei lo wòrdu halsá bèk. Pero awoki, den e estado di Laodisea, e standarte no ta alsá. Ta aki, p'esei mi a bisa, aki aya bo por haña sierto kos, pero no den su, no loke Dios ta bai hasi mes mes. Dus den, no den su totalidat. No den su totalidat. Dus e Ja. kos ku nos aktualmente ta eksperensiá, ta leu for di lokual nos lo bai eksperensiá si nos ta na bida e tempu ei, i ku nos ta rèdi pa risibí e Spiritu Santu, nos ta bai eksperensiá algu, nan bisa ku nunka nos a yega eksperensiá. Anto ei ta esei tin nan Dios ke trata di hiba nos, pero e ta un preparashon. E no ta un kos ku ta sosodé bap, ba kambia, no, e ta un kos ku fe awoki nos mester ta den dje, ke men di, nos bisa manera anto Laat mi pone asinki tambe, un di e kosnan ku hopi be komo Laodisea nos no ke tende di dje ta e reforma pro salú. E reforma pro salú ta kansa nos. Pasobra e ta morto di e ami kompleto. Sí, E e ta reforma pro kansa salú. nos, pero e ta e kos ku ta bai yuda nos prepará sí. Ya. E no ta salba nos dor di keda sin, dor di dor di dal un lenteha, e ta salba mi. No. Pero E obedensia. e ta yuda mi sí pa prepará mi sí pa risibí loke Dios tin pa mi. Wak, dikon? Mesun kos ku Juan, pa nos por bai terminá, mesun kos ku Juan mester tin un forma speshal, un estilo di bida ku mester a kompañá e mensahe pa prepará pa Hesus su promé binida, asina tambe tin un estilo di bida ku e Laodiseanan ku ta kambia bira kayente ei, mester tin ei pa por prepará hende pa e segundo binida, e no ta otro. Anto, pa mi por rekapitulá, un di e kosnan ora ku Laodisea tin ku komprondé en bèrdat ta esei. E man drechi di evangelio huntu ku e mensahe di e tres angelnan, ku ta inkluí, lógikamente, hustifikashon pa medio di fe, santuario, e Sabat, etcetera. Pero e e e e reforma pro salú ta bai yuda nos eigenlijk pa pone nos den e estado pa risibí tur esakinan. Pasobra si mi no tin dominio riba loke mi ta kome, bebe, Si mi bida eigenlijk, laat mi bisa den e kuadro ei ta kon ku ta, e ora ei Dios no por prepará mi p'e koiso, mi ta fo'i temperansia, mi no ta temperante. Brother Steven, mi tene mi dilanti, mi di mag lesele? Sí, sí, despues mi ta bai pa sa. Dikon? Ya, eh, Ah, oh, ok, no, so. bai numa. Ah, Ah, bai, eh? No, ah, dime. Ok. Kua ta? Lesele, sere esei pa pa por lesele. Sí, bai numa Jennifer, despues Sandra lese otro. Bon, e ta bisa, e health reform and prayer for the sick. Pero esaki, hermana Janina mand'é awe pa mi pa un estudio ku mi tin. Pero mañe un bon kos pa mi resele. E ta bisa, to obtain and maintain purity, Seventh-day Adventists must have the Holy Spirit in their hearts and families. The Lord has shown me that when the Israel of today humble themselves before Him and remove all filth, all filth from the temple of their souls, God will hear their prayers on behalf of the sick and themselves of and give efficiency, sorry, PEE, uitspraak, efficiency to the remedies used against sickness. Pero e punto ta, When the human angel does all he can in faith to combat the diseases by the simple method of the treatment of God, obedensia na e leinan di salú di Dios, has indicate the Lord will bless this effort. If after having been given so much light, God's people continue to foster their evil ways and continue to indulge, indulge, ay sorry, e uitspraak, indulgen, of indul, indulciendo, el a kita mi dilanti, mi dilanti tambe, okay. Their appetites in opposition to the reformation, they will suffer the in, inevitable, inevitable consequence of transgression. God will not miracle, miracle, milagrosamente save from the consequence of their faults those who are determined to gratefully their perverted appetite at all costs. He warned them in pain you will be buried. Isaías 50, versíkulo 11. Ke palabranan aki Dios ta bisa nos ku si awe komo Adventista di shete dia bo no por kontrolá bo tèmpel, tenele limpi, bo no por ta purif, bo no por wòrdu purifiká pa medio di Dios, bo no por wòrdu bendishoná, pasobra bo tèmpel ta shushi. Pa bo risibí e Spiritu Santu pa e último tempu, bo tèmpel mester ta limpi. P'esei, obedensia na e leinan di Dios no por wòrdu separá for di e leinan seremon, sorry, lei, leinan di, di, e lei di Dios no por wòrdu sele, separá for di e lei di salú, pasobra e lei di salú ta e porta ku lo bo habri pa e Spiritu Santu drenta den e tèmpel. Sí, e ta importante e parti di salú ei, pasobra e no ta simplemente un echo di ke men gewoon kome salú, that's it. Obedensia. Sí, ente ente e koiso ba ba stòp di kome karni enton ba kome bonchi. Pa e ta henter un lifestyle Ku mester wòrdu kambiá ku ayuda di Dios souiso, riba bo mes bo no tin e forsa pa hasié, pero e ta nesesario. Anto tipo di temanan, mensahenan asina mester zona tur kaminda, so ora bon nos ta Laodisea, nos tin ku bira kayente, nos mester wòrdu prepará pasobra e tempu ei no ta laat kaba si den e loud cry anto e ora mi ke prepará, ta laat. Pues e preparashon di kuminsá awe, anto ami ku bo mester kuminsá bisa, Señor, yuda mi kuminsá laga sierto kosnan ku ta bai stroba mi di risibí e último yobida aki. Right? Kosnan, bida intemperante, yuda mi. Si mi ta malu, mi por prediká pa Kristu. Mi por hiba e loud cry. Sí, bo por hiba e loud cry, pero e loud cry ora yega di momento di loud cry bo ta lat kaba. Si awe no tin un preparashon. Esei ta e point, e e point, anto laat mi kue un pida di esaki pa nos por bai sera. E ta bisa, Dios exige que cada uno sea obrero en su viña. Ha de aceptar la obra que ha sido puesto a tu cargo y has de realizarla fielmente. Ok, nos ta mira es e fuente akinan. E ta bisa, si cada uno de vosotros fuera un misionero vivo, el mensahe para este tiempo sería rápidamente proclamado en todos los países, a toda nación, tribu y lenga. Ke men di e obra, mi rumannan stimá, no ta n'e momento ei e ta bai kuminsá den mi bida. E misionero mi mester ta awe. Awe mi tin bisa Señor, sí, sí, manera bo a bisa. Dus kada, kada verdadero disípulo nase en e reino di Dios komo misionero. Ken fuera bo nanse, bo tin nanse misionero, bo ta nanse pa sinta. Sí. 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 Sí, tur dia. Nos mira nanse. Ke men si nos, si den nos nansementu nos no a nanse misionero, nos tin un bai sega Cristo. Señor yuda mi, pasobra mi no ta misionero, pero Señor duna mi e bautismo di bo Spiritu Santu atrobe. Nami di nobo, nami atrobe. Pasobra mi ke ta un misionero. Esei ta bisa, El ke bebe del agua viva yega a ser un fuente de vida. El ke recibe yega a ser un dador. La gracia de Cristo en el alma es como un manantial. Mira e Jeremías ku nos a lesa. Ku e no por sinta ku e palabra. Dus la gracia de Cristo es como un manantal en desierto cuya aguas surgen para refrescar a todos, tur hende ku bin, y hace que los que están por preceder avidos de beber el agua de la vida. Hopi tremendo mi rumannan, y laat mi bai bek na esaki pa nos por lesa sera. Dus e ta bisa, Pa motibu di nan ku nan ta lou, Kristu ta atvertí ku e lo skupi e Laodiseanan saka for di su boka, pues e echo di ta lou ta un estado di pèrdishon, hopi fofelu, pèrdishon, ta un bèrgwensa pa sa ku Laodisea ta falta fervor i deboshon religioso nèt na e momentu final di historia humano, promé ku Kristu su regreso. Analisá den e konteksto aki e parábola di e dies bírgennan ku ta ehèmpel di e situashon aki, Mateo 25, un te ku diestres. Men awe mi rumannan, e lès souiso no a kaba, nos ta bai mas profundo na e último djarason ku ta bini aki di e luna di yüli. Nos ta bai kontinuá riba Laodisea pasobra esaki ta nos kondishon, mi ku bo su kondishon, i Dios ke wake Ami ku bo op hasi nos kayente bek, hasi nos mishonero, prepará nos pa e por hasi su final movement, duna nos su último yobida pa nos por zona e fuerte pregon aki un kaminda, tur kaminda, dus nos no ta bai tin frena mas pa tene nos sinta niun kaminda, nos ta bai ta riba kaya, tur kaminda, den mall, shopping mall, den playanan, tur Scheveningen, tur kaminda nos ta bai pa hiba e mensahe. Right? Brother Steven. Sí. Sorry, m'a tende brother bisa hoy e ultimo djas rason Sí. Pero e luna aki tin sinku djarason. Mi ta kere brother por hasi uso, si brother tin tempu, depende di brother su agenda, brother por hasi uso di bintitres plus trinta. Ok, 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 ok. Nou wel bon, brother ta dal mi un gritu ora ta yega bintitres. Ok. Ja, pa nos kontinua. Pero Ok, sí, pero danki. Sí? Nos tin ku nos no tin warda mi yega Scheveningen. Dios a bendiciona kada un di nos ku un trabou ku ei Ja. den tambe nos por ta misioneronan. Sigur, Pa sigur. so Dios no a duna nos un trabou pa traha solamente pa gana sen so. Ja. El a duna nos e oportunidat tambe pa ora ku e kolega bin ku su problema mi sa unda pa bai p'e. P'e bisa mi bo sa na kas no tin kuminda, si mi mes no tin mi por yama un ruman ku por yuda. Ke men di, Den mi kas ta, manera ruman Saluna a bisa wi, e yu ku mi tin ei, ban serka Señor, ban hasi orashon, ban hasi. Ke mi tin ku warda pa evangelio ta wòrdu prediká ei fo, mi tin ku kuminsá ku mi kas, meskos ku Cristo ta kuminsá ku e kas di Señor, Señor ke prepará mi hogar, pa ora mi hogar tambe ta den e balans, mi por bai ei fo na mi boki trabou, ora mi sali pafó mi boki trabou, ora mi bai den mall, unda ku mi bai, por ta Venezuela, Colombia, Mi por duna hende e mensahe. Den kòrtiku, manera Spiritu Santu pone riba mi boka. Yes, yes. Tremendo, Edmira, tremendo. Dus Sorry, esaki, sorry, pastor. sí, esaki ta pa siña nos awe ku, ey, nos falta. Nos ta lou. Steven, Edmira toca un punto e bon, o sea, e mashore ta den mi mente, pero mi kier a bis'é mi di ai, mi ta bis'é otro den otro estudio, e parti di nos yunan ei. Toevallig awe mi a resa un pida, kaminda ta bisa ku Dios lo yama kada mayor na kuenta ku no ta bezig ta siñando nan yunan e leinan di salú, ku nan yunan no tin esaki na práktika, ku pa kousa di nan desobedensia komo mayornan, pa esaki nan ku nan lo wòrdu yamá na konsekuensia di malesanan ku nan mes ta imponé riba nan yunan. Anto e nan bo ta mira ta ku kon serio Dios ta tuma e parti di salú aki. Pasobra en wèrkelijkheid nos ta pensa tin be ku nos kurpa ta di nos, pero e ta di Dios. E mester hasi Dios su boluntat den esei. Anto e parti kaminda nos a bisa awor ratu na di e parti di Spiritu Santu ei. Un un tèmpel shushi Spiritu Santu no por biba den. Si mi yu ta si mi yunan no ta no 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 ta bezig ta obedesiendo Dios den esei o ora ku ta e momento ku komo famia nos tin ku para pa Kristu nan lo kita kai. Anto si nan kita kai abo tambe komo mayor por kita kai. den e asuntu ei. Dus ta hopi importante pa e lus ei wòrdu sendé na bo kas promé ku pafó. Nos por tin un yu, manera den mi kaso, nos tin un yu desobedesido ku bo ta keda bringa kuné pa e kome salú, pa e hasi e kosnan, pero esei ba hasi bo trabou komo mayor, pasobra ba siñ'el ku e ku e no ke obedesé esei ta na dje, esei ta otro asuntu. Ya. Ya. Dios yuda nos, mi rumannan stimá awe nochi. Nos tur ta realisá awe ku mi ku nos ku tur aden, ku nos ta Laodisea, i Hesus ta stima nos, pero e ta yama nos na repentimentu i e ta disipliná nos. P'esei e ta bisa, Sea ferviente i repentí. Right? Ke mester Dios ta yamando nos awe. Nos ta bai kontinuá. Stay tuned pa dia 23. Dios su poder. Laga nos e ora ei bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor Dios, pa e anochi aki, Tata, ku nos a para ketu riba e di dos tema aki di Laodisea. I nos a bin ta analisá huntu, Señor, bo a mustra nos Kiko mas o ménos bo pone na nos mente ku lo bai tuma lugá den e gritu duru? Pero bo a mustra nos na mesun tempu, Tata Santu, ku tin un obra di preparashon ku tin tuma lugá den kada un di nos su bidanan komo individuo, ku nos tin ku habri e porta, kita strobashonnan ku ta stroba nos di habri e porta pa Hesus por drenta. I Señor mi sa ku bo ta bati na mi kurason. Nos kada un sa ku bo ta batiendo pasobra bo stima nos. Pero e batimentu tambe nos sa ku no ta pa semper. Ta yega un kaminda ku bo palabra ta bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat, ta karni e ta i su dianan ta 120 aña. Ta p'esei, o Señor, mesun kos ku bo a stei bati den tempu di Noe, Ora ku bo a sera e arka, e batimentu tambe ta bai stòp. Ma yuda pa kada un di nos, Señor, ku a skucha e klòp na nos kurason, ku nos por habri pa bo por drenta i sena ku nos i nos ku bo. Danki, Tata, ku bo pas i bendishon keda riba kada un di nos. Nos ta pidi awenochi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Amen. Blessings, rumannan. Amen, amen. Bendishon, rumannan. Bendishon. Amen.